Takulandirani pano pa Lahiri KTV kuchimake kwa nkhani ndi mapulogalamu osiyanasiyana. Chomwe tingakupempheni pano pa Lahiri KTV tapangani like, share komanso subscribe osasira panjira video yathuyo onani mpaka kumapeto. Umene ndayenda amadera ochuluka amalawu ochuluka madera ochuluka akuyamikira usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndipo munthu amene angayime pamtetete ndikunyosa usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika, munthu ameneyo ngotembereredwa. Munthu amene angayime ndikunyosa usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika, Amalawi tifuna tikuseni akamati usogoleri umayang'ana kuyambirira chakudya nziko la Malawi chimene lidali vuto. Lero chakudyacho ngakhala ali musipiro akugula nawo chakudya chochepa. Amalawi tiphunzire kumuyamikira munthu amene angalephere kuyamikira a Profesa Arthur Peter Mutharika ndi usogoleri wawo, kunena moona mtima ngati ufiti alibe matewera okha amadya, ngati ufiti alibe chifukwa kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa. Amalawi pa ground zinthu zikutheka, Amalawi pa ground zinthu zikuyenda zikudabwisa kuti izi zimalephereka kwa zaka 5 izi kwa nesi yochepa zikutheka bwanji. Ine ndafuna ndikuseni Amalawi usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika Mulungu wa udalisa. Usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndodalisika. Muyang'ane ivi ngakhale nduna zawo akina Mwanamveka sakugona, Kangata sakugona, achaponda sakugona usiku ndo Secretary General achina Norman Chisale sakugona usiku ndo usana kukhwimisa chitetezo kufuna kuti Malawi akhale wankaka ndi uchi. Tili ndi achina Chipungu sakugona amene navisha sakugona pafufu nduna iliyonse achina Francis Fore kuyesesa kugunda umundumu kuthamanga mundumu kuti Malawi akhale wokomera wina aliyense, akhale wankaka ndi uchi. Kunena moona mtima munthu amene angayime pamtetete pambalambanda ndi kuyamba kulosa chala kuyamba kunyosa Profesa Arthur Peter Mutharika, munthu uyo Amalawi ngotembereredwa. Munthu uyo ngati ufiti alibe matewera okha amadya. Amalawi tipitiriye kupempherera a Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndafuna ndipemphe azitumiki a Mulungu kwina kulikonse kumene muli, tipempherereni a Profesa Arthur Peter Mutharika. Tiyapempherere mu mtima wathu wonse, tiyapemphe kuti Mulungu apase moyo wathanzi, moyo wamphamvu. Mulungu atitise kuwateteza Amalawi. Tisiyeni mtima wa nsanje ndi kaduka. Nsanje ndi kaduka sizitithandiza. Ziko la Malawi lidaonekeka kwa zaka 5 izi zapitazi chifukwa cha nsanje ndi kaduka. Amalawi amadya zitenze chifukwa cha nsanje ndi kaduka. Kaduka amene adachitika kunchosa Profesa adatipezesa mavuto. Mulungu adalola kumbwezeretsa Profesa kuti muziwe kuti usogoleri umachoka kwa Mulungu. Amalawi usogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika ndodabwisa. Ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W. Kachenje, amene mufune namba yanga ndi 088-1288-639. Namba ina ndi 099-5252-356. Shalom, shalom, shalom.